Good day. My name is Molebatsi Mjiliba. I am 25 years old, and the monologue I'll be doing is called White for Black by Mungi Wekhaya. Thank you. Enjoy. Jonga. Bendizimisele to a skin lightening treatment. Lo sisi wazifaka imask ebusweni bam, ndithi ezi mask zakhe ayozinto nje, uyaqonda kaloku mna ndithanda izinto. Zi-plant extract, nithi zintoni, zi-inhibitors, intoni, i-exfoliators. Hayi, ezi zinto zenu mani. Ndithi bekhona ezinye izinto phaa abazibiza ngantoni, nga-sun filters. Hayi ke laa sisi, ndithi xa ndifika phaa ndabona ukuba ndisemabhoseni ngoba wayigqaba imaski yam. Yure yokuqala yadlula, yure yesibini yadlula, eyesithathu nayo yadlula. Ndithi ndihleli phaa into engango-10 hours. Wow. Veki yonke ke ndibukelana neskin sam sicubhuka. Ndithi wena peeling, wena ntonton, ndiphethe ndiphetheyo. Kodwa ungabi naxhala wena malolo, because after that kwathi qhaka sona skin esihle. Uthi ubani? Umntu wam. Ah, suka miyeke loyo ngoba bendimxelele. Nonke anindivisisi. Nindixelela ngento zokuba perfect, into yokuba uThixo undidalile, andifuni loo nto. Hawu. Andizitshintshi ubumna. Andifuni uzenza mlungu. Jonga, into endiyiyo, ndimnyama, ndiyazazi. Umntu wam umnyama, ndiyamazi. Kwaye jonga nezikhala endizinxibileyo. Ndiyazazi ukuba ndimnyama. Vele uyithathe le nto yokuba ndi-white for black. And ndisithathile isigqibo sam. Finish.